Мелхи Борс, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀун ду цигахь? Ва алейкум ассалам. ХӀинца, сейчас, так, вай массо а итт ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Телеграм-канал чохь, в телеграм-канале Нохчий гулам сейчас будет чат. Вот, попытаюсь вот выйти на связь туда. И прямую трансляцию самого чата я технически сейчас делать не могу. Вот. Ва алейкум ассалам, Нагиев. Ва алейкум ассалам, Али. Ну, сделаю сейчас, посмотрим, как я смогу это, чтобы вы слышали. Керла хӀума дац, алхьамдулиллах. Здоровье, ну, на сегодняшний день всё хорошо, алхьамдулиллах. Талгат Тарипов, ва алейкум ассалам. Сейчас, секунду. Что там с Закаевым? Я не знаю, вот спрашивайте у самого Закаева, что с Закаевым, я ничего не знаю. Талгат Тарипов, про историю, про Гелаева. Гелаев — это герой чеченского народа. Там много историй, много побед с участием Гелаева. Вот, я его знал лично, пусть Аллах примет его джихад. Каждое воскресенье, ну, я просто не успеваю, у меня времени не бывает, чтобы вот так выходить в стрим. Хорошо выгляжу, спасибо. Сейчас, секунду. Пройдусь по вашим вопросам, пока есть время. Тут сейчас будет, ещё раз повторюсь, будет чат в телеграм-канале Нохчий гулам. Вот. Хочу послушать, что говорят наши братья, а также высказать своё мнение в этом чате. Меня попросили войти в этот чат. В общем, говорят, что на 3 минуты опаздывает этот чат. Жду его начала. Фридом, ва алейкум ассалам, ты имеешь какое-то отношение к батальону шейха Мансура? Да, имею полное отношение, прямое. Сейчас, секунду. Саламу алейкум ва рахматуллах. Массо а марша догӀийла, хабар муха ду? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Дика ду хазар, ва алейкум салам. Так. В общем, кстати, приглашаю вас всех в этот чат, если захотите, в телеграм-канал Нохчий гулам. Дин тӀажим собар дин, иншаллах, дӀадолор ду-кх вай, Анзор, марша вогӀийла, дӀайолор тӀаккха, дош вайгахь ду-кх, Анзор, бисмилла. Иццахь шина къамело тӀехь. Вай YouTube чу гӀолла ю шуна дӀайоьдуш трансляци. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ца ваша, со хезий чохь? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ца ваша, со хезий чохь? ХӀинца хезий? ХӀара кхин лелийна яц ас иштта Telegram. Аллах реза хуьлда, Аллах тӀаккха вай вашас ма-аллара, собар дийр ду вай, Аллах реза хуьлда шуна со кхайкхарна, ТӀаккха сайна хетарг ас эр ду шуьга, иншааллахӀ, ладогӀар ду, къамел дийр ду вай, иншааллахӀ. Прогресс, марша вогӀийла. Добро пожаловать, то есть. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. Всем мира и добра, пишет Прогресс. За спам, оскорбление и прочую некорректность бан, блок. Кот Бегемот, ну, до книги у меня там на самом деле осталось мало что дописать, но в связи с последними событиями, вот, с острыми и горячими, поэтому я всё это отложил в сторону и занимаюсь вот сегодняшней деятельностью. Так, братья, пишите. Слушай, пока не начнётся этот чат. Ну, там обещают, что чат будет горячий, как говорится. Вот. Будут обсуждать темы. Адам, Алла реза хуьлда, сан ваша. Алла реза хуьлда. А вы пишите, пишите. Я буду ждать. Ва алейкум ассалам, Алмаз Джапарбеков. Анзор, как поживаешь? Лошаня, ты где, в Украине или в Норвегии? Что нового у наших, как ситуация на поле боя? Алхамдулиллах, всё хорошо. Нет, я сейчас не в Украине. Поеду, иншаллах, поеду. Я сейчас, в общем сказать, во всей Европе встречаюсь с чеченцами, общаюсь, узнаю их мнение, то есть провожу вот эту работу. Очень важно, когда ты делаешь что-то, ну, ради нашей идеи, вот, то очень важно учитывать мнение этих людей, простого народа. Вот. И узнаю это мнение. Есть вещи, которые они хотели бы сказать и просят сделать это нас, чтобы мы это сказали, чтобы мы это донесли. Поэтому, учитывая это мнение, мы занимаемся этим. Со некъа воьдучу, цундела ца сайниг дӀайуьйцуш ю, цхьацца цо ордуш бохуш аш. Проблема яц. Тема хӀун хир ю тахана, тема ю вай билгалъяьккхина, я иштта цхьацца хаттарш луш, цхьацца шайн кепара дӀайоьдуш ю? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Марша догӀийла, вежарий. Анзор вай чу ваьлла, Масхадов тӀаккха, да, ван цо, цуьнга ладугӀуш, вай долчу хаттар деш. Дистхуьлуш хӀума дийр ду-кх вай. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алла реза хуьлда. Темаш суна схьахетарехь, тахана вайна оьшург, ситуаци шадерг дийца деза аьлла хета суна, тӀаккха вай дуьйцур ду, хаттарш делахь, царна жоп дала а хьовсур ду, иншааллах. ТӀаккха вайна хеташ йолу мнение вовшийн дага а долуш, къамел дийр ду, тӀаккха хӀокху YouTube чохь прямой трансляци ю сан дӀайоьдуш, оцу чохь нахана хазийта, вайна хетарг, вайн мнение дӀахазийта, хӀума дийр ду-кх вай, иншааллах. Анзор, иншааллах, тӀаккха цхьа дийца леррина кечдина хьайн хӀун далахь, ахь дийцча оха ладугӀур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. АллахӀ реза хуьлда, сан ваша, дийца шорта хӀума ду, шорта хӀума ду, тӀаккха аша шаьш цхьа направление схьаелча, суна атта хир дара. Вай хьал кхузара, кхузахь долу хьал, вай махкара арабевлла болу нохчий, царех дийца а лаара суна, тӀаккха Украинехь долу хьал дийца деза вай. В общем, аша цхьа направление схьааьлча, вай оцу направление схьаьнна дӀагӀур ду-кх. Хаттар дан йиш йолуш дуй, тӀе йоккхуш? Я цхьа барам хӀу тоьхна, хӀокхара ма хьагӀ де, хӀара тема хьагӀ е, хӀокхунна цӀе ма яккха. Кхин цхьа вайн боьзна доцу, хӀума доцург важа дӀа мелниг шен хатта йиш йолуш ду вай, Дала мукъ лахь. Маьрша ду вай хаттар, тӀаккха жоп дала Анзор ву, кхин болу вежарий. Насчёт Телеграма, так, я сейчас скажу, Нохчийн гуллам называется, Нохчийн гуллам. Тут у нас ещё брат спрашивает про встречу с Эрдогана и Зеленского, президента Украины. Да, мы приветствуем это, и это всё хорошо. Сейчас, секунду. Масала, цхьа хаттар дара сан. ХӀинца вай беш болу гулам хуьлийла, кхин хуьлийла вай вовшахкхетар. ТӀаккха хӀинца оцу гуламехь вай агӀонаш хьайовзийтан, хӀун лууш ду, муха гӀо дан гӀерташ ду, и дойза, алхьамдулиллахӀ. Аьлла, кхетам бу иза. Делахь сан цхьа хаттар ду. ХӀинца кху чохь политика юьйцур яц вай, муьлха пачхьалкх езий, хӀара дуй, важа дуй. Делахь кхетар волуш хаттар лур ду ас. Оцу вай цхьа, иштта вай бусалба нах ду, тӀаккха вай хьала охьа бусалба хила дезаш ду, пачхьалкх цуьнан веза хила дезаш ю. Оцу иштта шайн юххе гуламе деш, и исламан дин Ӏилма долуш вежарий, масане хуьлуш, дуккха а бу-кх уьш, дур цхьа къаьстина. Уьш шайна юххе хӀунда ца озабо аша? Уьш шайца буй дӀа хӀунда ца гой, цаьрца дагах а довлуш, иштта болх дӀа хӀунда ца го? Дукхах болу нах, кегийрхой, оцу Ӏилманна тӀебирзина, и Ӏилма дезаш, и дин дезаш бу вай, тӀаккха аша дӀакхайкхош болу кхайкхам берг, гулам берг хӀуъа делахь, оцу Ӏилманах тасабелла болу вай вежарий шуьца юххехь шуна гӀортор а хилла, шуьца хилча, шу кхиам, вай кхиам сиха хир бара, дика хир бара аьлла хеташ. Иштта хаттар ду-кх сан, оцу цхьа жимма кӀадо мало яра, я иштта цхьа жимма гӀалатло юй техьа вай и вежарий юххе ца озабар, цаьрца барт ца бар, цаьрца иштта дагах а довлуш, иштта Ӏилманца вуьшта хӀума дус ца дус, и ца дар, иштта цунах дерг аьлча, Анзор. Делахь, сан ваша, цунах хӀинца нохчийн махко чу а ваьлла, цо дика эр ду аьлла хета суна. Делахь, вай цхьа а дӀатоьттуш ма вац, вай беш болу болх, цхьа къестамаш беш вай а дац, Дала мукъ лахь, вай уьш бина а бац, массаьрга дӀабохуш ду-кх вай, цхьаьна бай вай болх, беш болу болх, бан безаш болу болх. Иштта ойла ю сан, доцца аьлча, хӀинца нохчийн махко чу ваьлла, цо дика эр ду аьлла хета суна цунах лаьцна. Акбар Хаггасанов, неужели сейчас мы будем разделять на нацоснове? Ну, вопрос тут в Ютубе. Мы никого не разделяем и не хотим разделять. Мы всегда говорим, что все национальности вот на Кавказе, и ингуши, дагестанцы, другие, это все наши братья. Хаттар дина ник запомнить ца йира ас, сан ваша. Сайна хетарг эр ду ас. Ша и хаттар ю, юкъаметтигаш ю де, бусалба вежарш юкъахь юкъаметтигаш ю, Туркойн махкахь берш, Иорданехь берш, Нохчийчохь берш, зӀенехь болуш, вовшен хатта дезарг хатта а хоттуш, дага а бовлуш, бойзуш, Турцехь вежарий бу массарна а, дукха а безаш. вовшех. ТӀаккха цхьа а цхьаъ дӀатоттуш вац, вежарша саг дӀа муха тоттур ву? ТӀаккха Ӏилма долуш цу тӀехь дӀа а хьоьгуш, вайн къоман вежарий ма бу уьш, вайн пайда а беш, вайн уггар чӀогӀа вайн оьшуш, пачхьалкхе дӀа а хӀоттош, муьлхха а пачхьалкхе оьшуш нах бу, Ӏелам нах, дешна нах, тӀаккха студенташ. Вай лоруш бу, вай лара безаш бу. КӀезиг-м лору вай уьш, бакъдерг дийцича. ТӀаккха уьш дӀатиттиний, цара царний цхьа юкъаметтиг хераяьллий хӀума дац, муха аьлла, хӀора дийнахь бохург санна, вежаршца гергарло хӀуттуш тӀаккха ду. ТӀевеанарг милла а вайна. Вай бусалба ваша а ву, вай накъост а ву, Дала, Делан элча ма бохху, цу новкъа тӀехь мел иза а тӀаккха. Уьш хилар вайн дозалла долуш хӀума ду иза, Дала мукъ лахь. Дела, ваша аса дӀатотту аьлла боху, дац, къам тоттур вац, дера дӀа муха тоттур ву. Иштта мелла алсам жигара болх буй церан дӀахьуш болу. ХӀинца вай го Дела, шега иштта зайне а ваьлла, вистхилла хаам бахьийта цхьа хӀума ца дича, Дела, хӀинца шо шайна юкъа луъу хир дац шайна олий, а даш хӀу цхьа ца йолу кхочу. Вукхунна хаийта деза, Дела, хьо оьшуш ву хьуна тхуна аьлла, шега олуш хуьлий, иштта гӀо дахьара хьан динарш со, ала, тхуна юххе вала хьара иштта аьлла. Цхьа хуьлу-кх вай нохчий шайн цхьа амал йолуш ма дай вай. Цундела боху, дара сайн дуккха а вежарий бу бойуш, цераш ца яьхча оцу Турцехь кхечу нахана, церан боху дара сан, боху, ас боху, кхета хиг хир ду-кх шу, алсам вайн цхьа пайдехь, вай кегийрхой тӀеберзар болуш, иштта цхьа ладугӀур долуш. Вала хир барий те, боху ду-кх сан, чохь комменташ еш, а кхин еш, иштта и вай динаца долу хӀума дац, чӀогӀа ду-кх вай. Цундела и дӀахьуш болу болх иштта, оцу динаца а цхьа агӀо йолуш буй хоуьйтуш, юха кхин гойтуш, кхин дича иштта цхьа бохург дара сан иза. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Удешта массо вежарий, могуш Ӏайша. Алхьамдулиллах, дика Ӏа. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алхьамдулиллах, ша дика ду, марша вогӀийла. Делан салам, маршалла, оцу хаттар дина волу бусалба веший, вай Дала мукъ лахь, вай къоман бала а болуш, бусалба а долуш, ша дика вежарий ду вай вовшийн, Дала мукъ лахь. Иза хӀума долуш дац вай, ша дика, цхьа цӀераш санна, вай уьш беш хуьлу, ша дика вай вовшахкхетта, дага а долуш ду иза. Цхьа беркат хир долу агӀо лело еза вай, цхьаллиг цхьа да Дала мукъ лахь. ДӀатоттуш вац тӀаккха. ХӀара вай къоман юкъара гӀуллакх ду вай арадаьхнарг. Вайн массарна а оьшу. Цундела цхьана хӀуманна тӀе цхьана дикане кхочур дац те бохуш сатуьйсуш лелош хӀума ду-кх вай массара а. И хаттар дина волу хьо а, со а, вай ша дика цхьатерра ду-кх вай, цу хӀуманна сагатдан дезаш. Амма харц догӀу дезаш ду-кх вай. Нохчийн махкахо, тахана студенташ, доьшуш берш, уьш Ӏилманца бу, тӀаккха дӀахоьцуш бу вай санна, тӀаккха политика лелочо а, тӀаккха шен политика лело, цуьнан шен агӀо ю. Хан ца хила а мега церан, ма чубовла тӀаккха. Цхьаберш къехка а къехка, чубевлча цхьа вовшен баганаш етташ, цхьа ойхьазбуьйлуш вовшен къийсалаш латтош тӀаккха. Оцу юккъе гӀерта а ца лаьа дешначарна. ТӀаккха дешна верг, Ӏилма дерг, пайхамар хьадис дуьйцуш, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан доьшуш, лар ца до, Къуръан доьшуш, хьадис дуьйцуш, лар ца до цхьаболчара тӀаккха. Хеда а во тӀаккха, и новкъа доха, цхьа хӀума лерина, цхьа динах долу хӀума дийца чу ваьлча. ТӀаккха политика юкъа ца гӀерташ, дӀа-дӀа а бу дуккха а дуй. ТӀаккха Ӏе беза аьлла хеташ бу, Ӏе ца беза аьлла хеташ бу, хӀоранна шена дика хуур ду. Цу сагана шена дика хаьа, вай хьал а хаьа, шен хьал а хаьа, тахана цхьа сагана тӀе бехкаш дегӀош, ахьа хӀара хӀунда ца до, ахьа хӀара хӀунда до бохуш, яххьаш яха а ца еза вай. Вай хилча, вай вежарий ду-кх вай дерриш, вай вовшен накъостий хилахь, накъостий ду-кх вай. Нийса боху, Абу-Халид, дешна нах вайна оьшуш бу, цаьргара бен динах болу кхетам вай кхин хьаэца меттиг яц. Цунах тӀехь вай чу ваьлла дешна дерг велахь, вистхуьлуш велахь, цуьнан ларам бан, тӀаккха цхьа низам лардан деза вай дона. Дешна нахаца ларам бу дела вай, Дала мукъ лахь. Делахь, хӀара политика, ца политика ма дац вай, баттина хьал хийца, вай массара а вовшийн эфир деш хӀара хьал хийца вай ца гӀортахь, цхьана тобане далур долуш хӀума дац хӀара вай халкъана тӀехь, хьал вайн халкъе бен далур долуш дац. Дешна нах вайна уггаре оьшуш берш бу уьш. Дала ялх дойла вай нийсонан тӀехь. Амин. Цхьа вистхуьлуш вацахь, кхин цхьа ши дош эр дара ас доцца. Ала. ХӀинца политика долу хьокъа аьлча, хӀинца и деш болу нах, и студенташ берг, Ӏилманца болх беш болу нах, масала, ахь цаьрга хаттар делча, политика аьлла кхетта аьлча, уьш дукхах берш, ша берш аьлча, уьш реза ца хуьлу политикий, диний къастош хилча. Масала, ас деш болу Ӏилма долчу наха, бусалба дин Ӏилма долчу нахаца, ахьа политика иштта аьлча, Ӏилма иштта аьлча, уьш гӀеххьачул оьгӀаз боьххал хета, хӀунда хета хьуна аьлча, суна нийса хета цара бохург. Оцу Ӏилман чохь ю и ша йолу политика. И ша йолу политика оцу Ӏилман чохь ю, тӀаккха уьш политика ца хууш хуьлуьйтуш бац аьлча, и бакъ дац, и Ӏилма долу нах и политика хууш бу, уьш муха лело еза хууш бу. Делан салам хуьлу, и волу заманчохь цо яккхий империш, важа, вуй иза, Персийн импери, важа Римский импери, цаьрца царна дӀахьуш и политика йолуш, цунна тӀехь цуьнан асхьабаш болуш, цул тӀаьхьа бехкам болу. ТӀаккха цара политика лелийна, и политика оцу шарӀан чохь ю. Амма вай тахана гӀардойла, хӀара важа а бохуш, дуьненна мохь ца бетта, вовшах дага а довлуш, иштта оцу Ӏилма долчаьрца цхьа зӀе йолуш, цхьа барт бина, иштта гӀар ца довлахь, цхьа вовшах иштта цхьа Дала, пайхамар бохучу агӀор цхьа вай вовшах кхетар долчу юкъаметтигаш ю вайна юкъахь йоьзна йолу хӀинца цхьа ца кхетарш. Уьш а дукхах йолу эцу хӀинца юкъара, хӀинца юьйцучу конституци кхин дукхах болу кегий нах ца кхетар ду аьлла хета суна, ша мега иштта цхьа тесна дитар хӀара гӀуллакх. Конституци аьлча, тагӀут дуй, хӀара дуй, важа дуй. Цундела боху ас, Ӏилма дерш буй, мелла а вай дин озийна, иштта цаьрца дагах долу юккъера иштта цхьа болх дӀабаьхьча, цунах алсам беркат хир дарий те боху дара сайн иза, иштта хоьттуш сагатдеш боху ас. ЧӀогӀа нийса боху ахь, бохучунна вай реза ду-кх цу агӀор, валлахӀи ду. Нийса ду-кх и сагатдар, шена хетарг хьаалар, иштта бен вай цхьана ойланна тӀехь нислур ма дац. ЧӀогӀа нийса боху. Ассаламу Ӏалайкум. Абдул-Малик. Хьеш ву со. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Жамбулат, хьеш ву, марша войла. Жамбулат, хьолехь лаьцна, тӀаккха оцу деза лаьцна, юха-юха вай дийчи ца кхеташ берш всё равно хуьлу, аса. Юха и карла а доккхуш, иштта, дечу кепара вистхуьлуш, дика дара дош вега дуккха. Думарик, со хӀинца, ас хьоьга элира тахана, чохь вежаршна со хезар ву, со тахана новкъахь ву. Деха къамел дан сан йикъар яц. И цеца со шуьга вистхилархьама. ТӀаккха и съезда а вай наха хаттар дичахь дуьйна, цара ца кхеташ дерг хӀун ду? Хаттаршна жоьпаш дала атта хир ду суна. Аса хӀинца тахана хӀокху къамелехь цхьа хӀума билгалдаккхалур дара суна иза, и барт боху хӀума дац, цу тӀехь цхьа жимма иштта кхоччуш цхьа кечдина къамел дац сан делахь. И барт бохург цхьа массеран меттан дуьхьа ду иза, барт, барт, барт бохург. Массарна цхьа лахь а, ца лахь а, массеран барт хила беза моьтту вайн нохчийн къоман юкъахь. Массеран хила ма ца хуьлу иза, масала, вай маьрша пачхьалкх йоьхкинчаьрца ма ца хуьлу вай барт иза. Уьш-м Делах бевлла дӀасаволу. ТӀаккха дика ду, ямартло йийр дийр динарш, дечи и барт хӀун тӀе боцуш чӀагӀбелларш, И хилийта шайна лиъча, и хилийта йиш йолуш, гӀулч яккха йиш йолуш болу нах, и гӀулч яьккхина ца хилча, масийтта шерашкахь, массо а бахьана дичи, массо а некъа шайн хьалха кхулдичи, цара и гӀулч яьккхина ца хилча, хир буй цаьрца барт дона, тӀаккха хин доцург хьийзош болу нах ма бац кхин баш. Генара кхетам болуш эр ду-кх вай. Цхьа хин доцург хьийзо дезаш ма дац вай дона. Хин доцург хир дац, хӀуш цхьа кхин некъаш ло дезаш хуьлу вай. Цундела ома гулам буй и съезд. Цу цигахьа цу нехан барт хуьлуш бацара. Царна хӀун до? Вай кхин хӀун до? Вай нохчийн къам цхьа кхаа стагах доьзна лаьтташ ду вай хӀутту дона. Къам къам дац дона, адам адам дац. Шаьш шайн цӀераш дехкина, вайна мегаш яра цара дехкина цӀераш. Цхьа жима оцу адамашца уьйр йолуш, шаьш лелочун дона, шаьш лелочун дерг довзийтар долуш, оцу адамашка жима лерам болуш, оцу адамах дашар долуш дона, ома шаьш цхьа лело арабоьлхуш, шаьш шайна тӀеоьззехьа, цхьа лар елахьара, и лар могуьйтур йолуш ду адам. Цхьа а лар йоцу хӀума лелош хилча, шуна везахь ца везахь, шуна лахь ца лахь бохуша, и санна хӀума дӀа вайна юкъахь цкъа а дӀадахана дац. ХӀинца ма ву, гӀазкхашна тӀе хаьна ма ву вайна везахь ца везахь, цхьа стаг дона. ТӀаккха и саннарш кхин вайна иштта и лаамаш хилча дона, церан лаамаш тӀехь буьйлуьйтуш вай къам далахь, суна иштта зан къам дац нохчийн къам хӀинцалц дона. Цундела и барт, барт бохуш ю, и дийца деза, ца деза, дийца ца деза аьлла хета. И дийцаро вай гӀуллакх кхача а ца до, мелхой гӀуллакх тӀехьа доццу ца до. Цхьа хила мегаш долу гӀуллакх дуй, цхьа хила дезаш долу хӀума и тӀехьа доццу. Массаца, массо а барт хила лаар, иза лаам ша дика лаам бу иза дона. Цу тӀе лело дезаш ду. Уьш, хьо 20 шарахь дуккха метташ хилла уьш дона. Барт хила. Хьо барт маршо йоцург а дукха нах хьийжина цига, цу нехан барт бан дона. Цундела и дӀакъовла езаш агӀо хуьлу-кх, ца хила делера аьлла дона. Масала, цхьа зало хилча, и зало тӀе нах оьхуьйту вай, дехарш до вай, тӀаккха нах лераме болу нах оьхуьйту вай, масала, бан аса дона. ТӀаккха мила вахийтча а дона, мел цу нахана бехке стаг вахийтча, и зало тӀедаьхьначара тӀедуьтуш дацахь дона, цара хӀан бохуш далахь, Ӏад ма дуьтий вай и зало дона. Ца хили кхунах. Иштта ца хила даьлларг Ӏадика деза аьлла хета суна дона. Йо, и барт буьйцу сайн хезна дела дона, тидам тӀебахийтира ас дона, да, и барт, барт, барт бохуш дона, кхин дуьйцуш хӀума дац, хин боцу барт Ӏад бита беза, кхин гӀуллакх еза дона. Иштта и хӀума тахана билгалдаккха лаьара суна, тӀаккха церан хьокъехь хаттарш делахь, сайн йоккха хан яц, сиха цхьана масех хаттарна жоп дала хьожур ву со дона, со ю, зӀене дӀавалале. Жамбулат, ахьа аьллачун тӀе дуьхьал эр дара ас, и барт, сан кхетамехь и барт бусалба нахана тӀе цхьа маршонна сагатдеш болу, цхьа нийсонна тӀегӀерташ болу нахаца хила беза аьлла хета суна барт, амма бахара хьаьнца-хьаьнца харцвеш волу стаг санна, цкъа барт хир бац. Бакълуьйш верг цу харцонна кӀел веана, харцонца иштта хир бу и барт, я и харцвеш верг бакъонна кӀел веана, бакъонна кӀел а сетта хила беза и барт. ТӀаккха и харцвеш верг харцвеш дӀагӀертар вац, ша бакъонна кӀел вала лууш хилча. ТӀаккха бакълуьйш верг гӀертар вац бакъонна тӀехь дӀа, ша харцонна кӀел ваха кийча хилча. Цундела цу ши агӀонна барт къа а хир болуш бац. ТӀаккха хӀинца вайна хьан хӀун дийчи, харцвеш берш, бакъонна гӀерташ берш билгал бойла вайна. Цундела иза цхьа цакхетам болуш массеран барт хила беза бохуш берш а ма бахара. Церан кхетам нийса бац цу тӀехь. Массеран барт цкъа а ца хилла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, заман чохь ца хилла. Иштта ду, уточнение еш вац. Мохко, нийса ду-кх, вай элчан заманахь уггар хьалха шен нахана юкъера, шен къурайшашна юкъахь дӀаволавелла иза, хила ма ца хилли, но уьш цигахь эр ду, уьш, масала, мушрикаш бара, дин дохьуш веана вара аьлла. ТӀаккха вай тахана и вай буьйцуш болу нах, и шаьш Ӏедалш болу нах а бу-кх, оцу 90-х годашкахь дуьйна, Ичкери йолчохь дуьйна барт ца луш хьабохуш эр ду-кх вай, масалан, тахана. Цу вайн дуьйна ца хилла болу барт. ХӀинца баккхий ма хилла тахана, суьлхьа доккхуш дона, берийн бераш Ӏаш, шен дона, Ӏамал сов йоккху хан тӀекхаьчна ю. И вай дуьйцу вай пачхьалкхан низам тӀе дона, тахана, масалан, вай мохк маьрша баьлча, Ӏедале бахка йиш йолуш бац и нах, ша берш 70 шаре кхаьчна бу, 65 шо даьлча, Ӏедале ван йиш йолуш бац стаг дона. ТӀаккха церан меттехь, валлахӀи, тахана оха цара лелийнарг дис ма дисний историяхь дона. Оха тхан историяхь тхан гӀулч яьккхина, Тхайга долуш дерг дина оха. Тхайн кхетамашка хьаьжна, тхайн ницкъе хьаьжна, тхайн кхочу, тхайга долуш дерг дина оха. ХӀинца кхидӀа догӀуна, хӀара гӀуллакх тхо бахьанехь декъа а долуьйтур дац оха, амма тхо бахьанехь къийса а долуьйтур дац аьлла, юха ца бовлуш болу нах, юха ца бовлур ма ду церан догӀуна харц. Далла гергахь харц амал ма ю иза, Далла гергахь харц, шайгара гойтуш харц амал ю иза догӀуна. И амал юха ца бовлуш болу нах гон вай юха ойла хӀунда хьийзо ца хаьа суна. Массо а хенахь цхьана а гон ойла хьийзош догӀуна. Вайнех ваьш, вайнех шай бу аьлла хета цу баьхка. Массо а хенахь ду, и цхьа кхин хӀума хила йиш йоцуш санна, тӀаккха кхин мила ду, кхин хӀун ду бохуш догӀуна. Вай барт тера бац, вай хир бац, вай барт ца хила баьлла и догӀуна. И хилийта массо а агӀо лелийна вай догӀуна. Вайна беза а беза, амма хин боцу барт билггал гучуболу иза догӀуна, цхьа хӀуманна тӀехь гучуболу иза догӀуна. ТӀаккха бакъ ду, и барт лоьхучара масала догӀуна, ара а доьлла, и цаьрга бен бохуш лаьллачара вай хедина. И хиллалц масийтта шарахь вай зил ца хадийна ма дарра дийцича догӀуна. И зил вайца хадийна. ДӀадаьлла, всё, дӀадаьлла, дӀадаьллий хаа деза догӀуна. Шайгара яккха йиш йолуш йолу догӀуна, хьикмате волчу, мудрый шаг, Дала тхо хӀинца, тхан хьал иштта ду, хӀара гӀуллакх догӀуна, иза оцу гуламе баьхкина, цигахь догӀуна, Руман хӀоцу чаккхе хила еза, къоман барт хила беза. Тхо бахьанехь хӀара ца гӀуш лаьтташ балахь догӀуна. Тхо махкаш шу хьалха лаьтташ ду-кх аша аьлларг дан кийча аьлла, дӀахьи, и къонахчалла хила дезара аьлла хета суна догӀуна. И тӀаккха доцуш хилча, делахь, вайн неӀарш массо а къевлина ма яц, и Дала неӀарш йиллина ю. Хьуна цхьа агӀо дӀайоьдуш яцахь, хьуна Дала кхин агӀо йоьллуш ю догӀуна. Цундела и барт боху хӀума ю, и барт бу, хьан тӀе вогӀу стаг барт, лулара хьан вогӀу, генара хьан тӀе вогӀу. Ца со ведда-веддург хьан чу верза догӀуна, и барт тера бацара те ваша, барт тера бацара те ваша догӀуна. Кхеш хӀума дац догӀуна, ва ца хуьлу-кх и, хӀун де догӀуна, со хьуна карахӀоьттича а ца хуьлу иза, ва массо а хьуна карахӀоьттича а ца хуьлу иза догӀуна. И цхьа хӀума ду, и барт бохуш болчара, и барт хьаьнца бен боху, именно лаахь а ца лаахь а, ша ву бохуш волчун куьйга кӀела а дохуш хила бохуш ма буьйцу цара и барт. Вуьшта барт ма баций лоьхуш берг. Ша вай ма дац хьо вай тахана, нохчийн оьздангалла ю догӀуна, цӀераш ца йийхар. Ахьмад ву вай тахана вуьйцу массарна вай лаьтташ дан оьшуш доцуш. Je ne sais pas, je ne sais pas, désolé. И ву вай вуьйцу массарна, цо хӀун боху, ша барт бан кийча ву, хьан дуьйла боху цо. Со барт бан кийча ву, со мича ван веза ца боху цо. Принципиальный вопрос хӀун ду, ша барт бан кийча ву, хьан дуьйла. Вай хӀунда гӀуш ду цига догӀуна? ХӀо хӀун валлара догӀуна? Вай къомо хаьржина паччахь ву хӀара догӀуна, Дала воссийна вели ву хӀара догӀуна, мила ву хӀара догӀуна, хьан дуьйла? Дера ма дуьйла, хьан а дахана, тӀе а ихна, цкъа а хьан ца вена, и нах гулбеллачохь. ТӀаккха цундела, цунах барт иштта хуьлуш бац хьуна. Барт, маслахьате лелаш болу нах а догӀуна, дехьара а боцуш, сехьара а боцуш, цхьа нейтральный агӀон тӀехь хуьлуш бу и барт хуьлуш. Хьан дуьйла боху иза барт бар дац. Со барт бан кийча ву, хьан дуьйла, и хӀун къамел ду. И дац барт. Ца хила баьлла бу и догӀуна. Ала мегар. Ца хила баьлла барт. Жамбулат, микрофон салу. Хьаэца. Схьаэца бая, иштта схьа ца яккхахь, схьа ма ца лой, Жамбулат, микрофон. Иштта хӀума ду нийса бохуш, цхьа мы слишком зациклились хӀинца, барт массаьрца бан беза, барт массаьрца цкъа хилла а бац, тахана бан а бац, я цкъа хир а бац, массаьрца 100%. Цундела, цхьа и оговоркаш лоьхуш болу нах дӀа а битина, цара я барт бийр а бац, царна барт хуьлийла а ца лаьа, и ца хилийта цара хӀумаш а лелор ду. Тахана лелош хӀумаш ду. ХӀинца, да, хӀинца хӀокху вахийна, цхьа сдержанно веду себя, цхьа дукха хӀумаш ца ала, со ала, дуккха хӀумаш ду, суна ала лууш дукха хӀумаш ду. ТӀаккха аса и аьлча, дӀабоьлур бу, хӀара нах боькъуш ву, хӀара сторонникаш боькъуш ву бохуша, и нах а, и Жамбулатс аьлла ша, хӀинца вай буьйцурш, уьш дӀабоьлур бу. И хӀумаш лелор ду, и шайн цхьа подлый хӀумаш дийца. Дийцан дуй хӀинца хӀокхуш со кхуш лелаша, сайн хезна долу хӀумаш дуьйцу аса. ТӀаккха, цхьа на эти личности не надо зацикливаться, цхьа пару человек ву кхуш. ТӀаккха, барт 100% массаьрца хир а бац. Вай бан луучаьрца вовшах а кхетта, вайна тӀебогӀуш берш, вай тӀедогӀу йиш йолуш болу нах, цаьрца вовшах а кхетта, къахьега деза вай. къахьега деза. ХӀинца вайн гуш ду, и нах буй, и нах, хӀокху ткъех шарахь цара нахана дина хӀума дац, на самом деле. Шаьш главный ду бохуш, къамелаш дина кхара, хайбаш лаьцна, оцу даржашна тӀаьхьа а бевлла, шайна дезаш долу дарж шайна схьа а оьцуш Ӏийна уьш. Вот и лелор дара кхара. Амма хӀокху мискачу нахана хӀун оьшу теша, хӀун лаьа теша, и муха лаьа теша бохуш, и хӀумаш лелийна дац цара. Валлахи, бакъ ду-кх суна, хӀинца хӀокху массанхьа пачхьалкхашка вовшах летталуш, суна хезаш дерг и ду-кх. Царна улле хӀитта а лаьа, царна гӀо дан а лаьа, дуккха нах бу шуна вай, и вайна улле хӀуьттур болуш. Цундела и нах, вуьш ас буьйцуш болу нах, уьш Ӏадда битина, уьш вай встречичи цига бовр болуш а бац уьш. Цара хӀумаш дуьйцур-м ду, и оговоркаш ю-кх уьш, иштта сан и мнение ю, или же ас и поддерживать ца во, со цига ца вогӀу бохуш, и хӀумаш дуьйцур ду. Уьш оговоркаш ю, барт бан лууш верг Делан дуьхьа вогӀур ву, Дала ма бохий вайга и бен, барт хилийта боху, тӀаккха и бен толам ца ло. Делан дуьхьа барт бан лууш верг и хӀума, хӀуъа и делахь, и хӀума дӀататтало цуьнга, любой амбици дӀататтало. ТӀаккха и кхо-виъ стаг, цаьрга ца дало и хӀума. ХӀинца, к примеру, ас, Джамбулат, вайшинна къамел деш, я кхечахьа иштта ас аьлла, к примеру, хӀинца вайша вовшах, вайша вовшах кхета. ХӀинца, например, ахь дуьйцуш долу хӀуманна 100% со реза хир ма вац, иштта хьо суна реза хир вац 100%, хӀинца, может, где-то ты не согласишься, может, у нас какой-то спор будет. ТӀаккха вайшинна юкъахь хӀинца спор хилла ца хилла нахана ма ца хаьа, вайшинна на публику ара ца даьккхина. Вайшинна юкъахь иштта къамел дина ас, к примеру, вот, хӀинца мел вайшинна спор хилчи, и хӀума дӀа а теттина, вайша вовшах тӀе а лохна болх беш ву-кх вуй. Иштта хила деза аса. Просто пример ялуш ву со, и спораш хиллехь ца хиллехь. Къахьега деза вай. И нах Ӏадбита беза вай. Да, единственное, цхьа олу хӀинца, хӀокху чат чохь хӀун ограниченеш ю, ца хаьа суна, хӀун дийца мега, ца мега, аса дийцам шорта хӀумаш дуьйцур хир дара. ТӀаккха со ала гӀертарг, хӀинца цхьацца болу нах дӀахӀиттина къамел, вай къамел дича, вай мнение дӀааьлча дуй, реза ца хуьлуш. ХӀора диктатура ма яц вайн. ХӀоран шен мнение хила йиш яц, или хӀокхеран бен хӀума дӀаала йиш яц. Иштта и ойланаш ю, и ойланаш ю. Иштта, в общем, хетарг и ду-кх суна. Алейкум. Малик, Абу Малик, баьхка ма билаца, Анзор саьчун тӀе дара аса. Анзор, хьажал, хӀокхул хьалха вай цхьа чат хилар, шолгӀа чат ю, чат чохь вай хьалха чат чу дийцинарг хӀун ду дохна. ХӀинца и Ахьмад вуьйцу, и Ахьмад везачарна тӀе баха дӀахӀитта волуш ву и цигахь. Цхьаьнга вайга, цхьаьнга и хӀума баха дезаш дац хьуна. Нахана тӀе вогӀуш иза вац. Шайна пхьоьгӀа ю, шайна пхьоьгӀа йоцучу пхьоьгӀа тӀе воьдуш вац. И ца хилар тахана хӀинца ву бохуш стаг ву, масалан, ас ца хилара, масийтта дӀадахана шарахь дуккха меттигаш охьабуьйлур бу. Цо кхайкхинчу тхаьш тӀедахана меттигаш охьабоккхур бу ас дохна. Оха цигахь Бельгехь тӀедахана, Голландехь тӀедахана, Берлинехь тӀедахана, дохна, дӀакхайкхинчохь дуй. ТӀаккха и цо гойту дохна, и барт бан гӀерташ ца хилар дохна. Барт хила гӀертачара, Анзор, ахь ма боху дохна, бан беза. А и наха, и безаш, масалан, хили стаг маьрша ву, муьлхха стаг маьрша ву, хӀинца и хета, ша лаахь а ца лаахь, ша хила веза бац цо дохна, и бен тахана вевзаш вац, вистхуьлуш вац, вевзар ву-кх наха гӀозийчахь дохна, вистхилийчахь, цунна наха мукъ дӀабелчахь дохна, вевзар ву-кх муьлхха дац. Нохчийн хьекъале долчу адамех эшна там дац дохна. Ткъа и стаг везаш верг нах ца хьийзош, цунна тӀе вахча чекх ма даьлла. Шен везарг, шена ма Ӏадитарг тӀе а вой, цунна юххе дӀа а хӀоттий, цунна накъосталле шайн хиг, шайн галуш дерг хьадайша дохна. И всё дӀадаьлла кхидолна. Нахана тӀе вогӀуш и вац, нахаца барт лоьхуш и вац дохна. Цундела и барт ца лоьхуш болу нах шаьш боцчу Ӏада а битина, тахана вайша вовшах тӀе вахана ца Ӏаш, дехьа а, сехьа а, Украинехь, хӀокху Европехь дохна, кхидолу мехкашкахь дохна, тӀе а доьлхуш, дистхуьлуш, нахаца юкъа меттиг лоьхуш лелаш ду-кх вай дохна, Анзор. И чекхдоккхур ду вай шаьрдаьккхина гӀуллакх да мукъалахь. Массо а хӀуманна шен зама ю, боху дӀатоьхуш бу. Вай цӀарматтах хӀума лелош дац вай тахана. Цхьа очередной фарс йолуш делахьара, Цхьа масех бӀе стаг вовшах а тоьхна, оха къемат дан дина аьлла. Къемат дан дина аьлла, хӀума дӀадерзо йиш йолуш дара. И ца деш, хаза хила ма веза гулам бийр бу вай, Дала мукъ лахь, догӀуна. И цигахь ас гуламехь хилларг хир ду догӀуна. Абу Малик, ас со юкъара меккъи къиндира вала, хьайн вистхилла догӀу со юкъа яьккхина, со уже къамел дан волавелла иштта, иштта нисделла, ларамаза нисделла, хьайн вистхилла къиндира вала. Джамбулат, цхьа хӀума дац, вежарий, суна ала лууш дерг хӀинца шуьга боккхачохь ладугӀуш ву со. Вай и барт бац, и хир бац вай аьлла, иштта оцунна дог диллар, иза чӀогӀа нийса хир дац вай. АллахӀа Къуръан чохь: «لا تقنطوا من رحمة الله». АллахӀан къинхетамах дог ма дуьллийла аша боху. Дала Къуръан чохь оцу барт тӀе вай кхойкхуш а ду. ТӀаккха: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». АллахӀ муьшах тасалойла, шу шу декъа а ма лойла. Ткъа вайга Дала оцу барт тӀе вай кхойкхуш долуш, вайн шайн юккъехь шайн юкъаметтиг тае, «إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم», шайн юккъера юкъаметтиг тае бохуш, АллахӀ вай цу тӀе кхойкхуш хилча, вай и дог ца дуьллуш, юха, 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 юха хьовса деза вай, дац. ТӀаккха вай нияташ цӀандина, АллахӀан дуьхьа а дина, вай цхьа декъадаллал дукха а дац вай. ТӀаккха вай пачхьалкх, и паргӀатъяккха, цу чохь ислам дин хила а лууш болуш болу нах а, иштта оцеран, оцу хӀуманна тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь барт ца хуьлу. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀехь мукъа а барт бан хьовса деза вай, дац, шу хӀинца шу хьалхадевлларш, Анзор верг, хьо верг, Джамбулат, тӀаккха и Закаев верг, шу иштта хьалхадевлла, шу дукха а дац, куьйгаш тӀехь дагардала. СубханаллахӀ. ХӀинца ахь деш долу къамел харц къамел ду-кх. КхидӀа хьоьга даже ладогӀа а ца лууш. Ахь Закаев вуьйцу ахь, и Закаевца барт хир бац хьуна. Иза вист чекхвалийта, вист валийта. Вай, тӀаккха ас Къуръан чохь ду боху хьоьга, ваша, дац тӀаккха. Иза вай барт тӀе кхойкхуш, бусулба а волуш волу стага, иза церан барт хила безаш бу. ТӀаккха цхьана пачхьалкх чохь а вайн, Жамбулат, хьуна дуккха а гӀоли хаьа вайн массанчул а, дуккха а партеш хуьлу-кх цхьана пачхьалкх чохь. Делахь церан барт стен тӀехь хуьлуш бу? Шайн пачхьалкх хиларна, шайн пачхьалкх низам тӀехь барт хуьлу церан, кхидолуш долчу хӀуманаш тӀехь а, шайн барт ца хилахь а, готтур чӀогӀа къийса а ло уьш. Шайна юккъехь мукъатхий хуьлу уьш, амма тӀаккха и шайн пачхьалкх бохуш долу хӀума оцу тӀе даьлча, цхьаъ хуьлий дӀахуьтту уьш. Тахана вайна и керста нах болшнехьа оцу Украинехь доккха масал ду. Оццул цунна дуьхьал йолуш йолу партеш тӀехь а, тӀаккха цунна, шайна и тӀехӀоьттинчу хенахь, хӀара хьал шайна тӀехӀоьттича, оцунна гона дӀа а бевлла, я цунна, тӀаккха критика а ца еш, иштта дӀахӀиттина бу-кх уьш, тӀаккха цхьаъ хила дӀахӀиттина бу-кх уьш. Вай-м бусулба нах ду, тӀаккха бусулба вежарий ду вай, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш волуш верг, иза бусулба ваша ву. ТӀаккха иза къинош летош велахь, бусулба ваша ву иза, дуй. Цуьнгара къинош девллехь, бусулба ваша ву иза, хьан бусулба ваша волчуьра дӀаволуш вац иза. Ткъа Дала Къуръан чохь: «إنما المؤمنون إخوة», ийман диллинарш вежарий бу уьш боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь: «المسلم أخو المسلم», аьлла. Бусулба стаг бусулба стеган ваша ву шуна. Цундела тӀаккха и хьалхавалар, и Ӏедал стага бусулба а волуш, Делах кхоьруш волуш волу стага къийса йиш йолуш хӀума а дац, и хьалхавалар дуй, и Ӏедал дуй, иза къийса йиш йолуш хӀума а дац. Цхьа наха ахьа беш болу белхе хьаьжжина, хьо шайна гӀоли хетахь, шаьш наха хьалхататтара, иза ша хӀума ду. Оцу Ӏабдуррахьман ибн Самура бохуш, пайхамар асхьаб ву, Дела реза хила цунна. ТӀаккха цо, ваша, ахьа и мила вара и, Нохчмахка ву, со цхьа тобан цӀархий, я сайн цӀарах къамел деш ву, со цхьанна тобаний, я цхьанна хӀуманна, иштта, ахь цхьана агӀор тетта, дӀатетта, схьатетта, цхьа тобан къамел деш вац хьуна со, сайгара къамел деш ву хьуна со. ТӀаккха оцу Ӏабдуррахьман ибн Самура, оцуьнга аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «لا تسأل الإمارة», хьо куьйгалле вахарра лоьхуш ма хилалахь хьайна аьлла. «إن أعطيتها عن مسألة وكلت إليها», ахь деха а дехна иза, со хӀоттаве хӀокху балха тӀе а бохуш, хьо тӀаьхьаваьлла а лелла, хьо цу тӀе хӀоттавахь, хьоьга тесна дуьтур ду хьуна иза аьлла. وإن أعطيتها عن غير مسألة أعنت عليها, ахь иза деха а ца доьхуш, цхьана наха делла хӀара стаг, хӀокху вай белханна дика а вара хӀара, я ийман сов ву хӀара, я хӀара болх бойуш ву хӀара, хӀокху белхан охӀла ву хӀара аьлла, иштта цхьана наха хьалхатеттина волуш волу стаг, оцунна АллахӀ субхьанаху ва таӀала гӀо дийр ду аьлла. Цундела массо а стаг ша цхьана хӀуманна тӀехь къахьоьгуш иза хилчахьана, вай дукха а дац ца довза, тӀаккха иштта цхьа вайна гӀуле волуш верг, вай ваьш хьалха а теттина, цунах Ӏедал а дина, дӀадахар иза ша хӀума ду, амма ша цхьа и Ӏедале вон гӀерташ, и къийсарра иза я бусулба динца а дац, я нийса хӀума а дац иза дуй. Амма и барт хир бац вай бохуша, милла а велахь Закаев воцург, я кхин Сараляпов хуьлийла иза, я кхин важа Идигов хуьлийла иза, милла а иза велахь а, вай пачхьалкх бохуш долчу хӀуманна тӀехь дац, цхьа барт шу хилча, иза чӀогӀа дика хир дара. Массо а хӀуманна тӀехь барт хир бац и тӀаккха, я цхьа Ӏакъидат тайп-тайпана йолуш хуьлу, кхин хуьлу, важа а хуьлу. Делахь а, вай цхьа барт ца хилча, Анзор, ахьа а элира иза хица, вай цхьа барт хилча, тӀаккха вайн толам хир бара аьлла. ТӀаккха и толам ма хир бу, тӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала Дала мукъалахь, тӀаккха ша бохург деш болчарна толам лур бу, иншааллахӀ. Амма и толам цуьнан бахьанаш ду лело дезаш. Оцу толаман бахьанаш вай лелош ца хилча, тӀаккха вайн толам хуьлийла а дац. Цундела иштта оцу и барт хиларх шайна юккъехь иштта дог ца дуьллуш аша, АллахӀана тӀе а тевжина, шайн нияташ цӀандина, тоба а дина, иштта шу дӀагӀоьртича АллахӀа гӀо дийр дара вайна оцу тӀехь. АллахӀа тӀаьхье беркате йойла вай массеран, Дала барт цхьаъ бойла вай. Малик, Абу Малик. Жамбулат, со вистхилийта цхьа хьайна хала делахь. Закаев хьан хеташ ву? Со новкъа вала дагахь ву, хӀинца цунах сецна лаьтташ ву со, цкъа со вистхилийта пурба а делла. Со новкъа вер вара, со вистхуьлуш ву. Со хьеца ло. Со хьеца ло. Малик, Абу Малик, хӀинца хьажалахь, ахь бохуш долу хьал дуй, пачхьалкхе чохь бес-бесара партеш вовшах къийса а луш, иза шен пачхьалкх йолуш, цу пачхьалкхе чохь хаьржина паччахь волуш, президент хуьлийла и догӀу. Цу юкъахь йолу нормальная система ю иза догӀу. Тахана вай хаьржина паччахь воцуш, и паччахь и Ахьмад волуш санна, шу къийса а ма ло, эцу шайн берт дуьллуш боху къамел ду харц дерг догӀу. И ду вай харц деш дерг. И хаьржина паччахь вац иза, тхуна паччахь вац иза. Суна иза паччахь вац. Со цунна гӀунахь-осталла ас да дина, вай къоман дуьхьа дина, ас вай пачхьалкхан дуьхьа дина. Ну, церан вовшах барт ца хилча, кхо Ӏедал ду боху, тхуна кхо Ӏедал тхоьга гӀунахь-осталла далур дац тхоьга, ну, шу цхьа Ӏедал дӀа ца хилча аьлча. ТӀаккха хӀума чекхдолуш ма хуьлу догӀу, цхьа чекхъе йоцу хӀума а дац. ГӀазкхи кица дукха тӀерг мел яхъелча а догӀу чекхъе хир ю цунах луш догӀу. Чекхъе йоцу хӀума цхьа а дан ма дац хӀокху дуьнен тӀехь. Мел хьежа деза вай? Вай хьежа мел хьежа, вайн тӀехуьттучара хьежа ца го вайн дуьнен тӀехь хийца а луш. ТӀаккха хӀара иштта хьежашкахь догӀу вай кхин цунах а хьоьжуш догӀу, барт ца хуьлуш. Цаьрга хьежа мел хьоьжу хила ма ца хуьлу вай и барт. И барт боьху вай, хьаба, хьаба барт бохуш догӀу. Вайн дигалара чу божар бу и барт. Цу нехан хуьлуш бан ма бац и, вай хьунгара хилча хир болуш бац и. Хир бац и хаъал бахьанаш дуккха хьагайтина вайн догӀу. Дуккха гайтина уьш. Вай бӀаьрзе хила деза вай, я Ӏовдал хила деза вай догӀу.